Kala nathumna Proho nathumwui Varewui kahāng nganākha sokhami saikora hi nathumwui tungli tāra kala ungshung chaora. Khalatlui kapi kasang 28 tuizā 2. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Inner Line Permit System li challenge kasā plea li ngahānkā khavai Supreme Court na Manipur sorkarli hapta 8 mihaira. Naoshinao kala shanao tharukli sāthatmi kahaiwui vang mashun bichar sāmilākra da Chief Minister N Biren Singh na tui mihaira. Terrorist bing chili phādalei, accountable masāranglakha eina tangda mangasāmara jihaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Ringyaophi Ningshen ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Inner Line Permit ILP system li challenge kasā plea li ngahānkā khavai Supreme Court na Manipur sorkarli hapta 8 mihaira. Ithumna theipai, Manipur zangda Arunachal Pradesh, Nagaland kala Mizoram hibingli ILP regime parkapaina. Ngalei kateiwui mibingli ILP regime states li vāzang khavai permission darkar sā kajina. Justice Hrishikesh Roy kala SVN Bhatti na maram hi yangsangda states government wui council na atam kapo eina hapta 8 khamina. Amra Bagali kaho organization na plea thākasang maramli 2022 Tharao tarik 3 thang SC na Centre eina Manipur sorkar kala kateili notice miya. Plea china kahāng, ILP na state li unrestrained power mihaowa, kaja non-indigenous la permanent resident makhaningbing shokzang kasāli restrict kasā pangshap makhamla mihaowa, kala china social integration, development kala technological advancement policies li kahap lei. La tourism lila sāzaya da organization china hānga. Plea china Manipur Inner Line Permit Guidelines 2019 lila makhamayā hāngsanga. State li shokzang kasāli state wui pangshap leihaoda 2019 order china fundamental rights of citizen li sāzaya da chili makhamayā plea thāsanghaida khaleina. Kachāng chishatnao zangda naoshinao kala shanao mi tharuk sāthat kahaili makhamayā relay hunger strike Uripok Apunba Lupna thānda kasā zimiksho phangā thang kahaira. Relay hunger strike kaji hi yaruina ngatak ngathāda khumlaga protest kasāna. Kala chi aya Uripok Khaidem Leikhaiwui shanaobingna vāshinhaira. Sorkarwui ot makashokli ningyāng makhung phongshokda Manipurli Prime Minister Modi wui Beti Bachao Beti Padhao campaign wui kakhalat saikora shimānhaira kaji protest kasānaona hānga. Sākathat chili makhamayā protest kasāli yarui khokha sāda vādalei kaji ning kakharik phongshokda Uripok Apunba Lupna strike chi sāvāra da hāngdalei. Uripok Achom Leikai shong MD kala consultant pediatrician Doctor Yaikomba Tauremna Angel Children's Hospital wui staff kala katamnaobingli ngasoda Jiribamwui otshot otsak chili condemn sāi. Shanao kala naoshinao sanli khayom kashong kharang otsak chili makhamayāli khangarum chitheida arishang chiwui staff eina katamnaobing arishang pamli protest pama. Athumna kakhanang phongkashok eina ngasoda victims bingwui vang mashun demand sāhaira. Naoshinao kala shanao tharukli sāthat kahaiwui vang mashun bichar sāmilākra da Chief Minister N Biren Singh na tui mihaira. Jiribamli tukkhuida naoshinao kathum, shanao kathumli sāthat kahai otshotwui vang Twitter X li N Biren Singh na kakhanang phongkashok video message li otshot chi barbaric acts kala crimes against humanity na da hānga. Khayonabingli tukkhui khavai intensive search operation zatdalei kajila CM na hānga. Chikathā zakkashi otsak chili civilized society li apam maleimana. Terrorist bing chili phākhui khavai sāda lei kala masāngla mashun khuirāmira kaji CM na hānga. Mikumo makhaning otsak kasābing chili accountable masāranglakha eina tangda mangasāmara da N Biren Singh na hānga. CM na kahāng, armed terrorist 450 shikhana relief camp li kapam internally displaced persons bingli assault launch sālaga Jiribam Police Station li target kasāna. CRPF personnel na atam chāda ngahānkāda terrorist tharāli neutralize sāda innocent mirin tarākha kanmiya da CM na hāngsanga. State li chingri khavai Central Government nala hotnada lei kaji chitheida Additional Companies of Central Armed Police Force, CAPF, maga chihong haira. Aruila 50 chihongrāda lei kaji hāngsanga. N Biren Singh na khokkha sākhavai kasāda violence li condemn sāya. Shanaosan kala naoshinaosanli sākathat hi crimes against humanity na, kala chi justify masāpaimana da Biren na hāngsanga. Rot khamarat khon kazārli makhamayā nganingshing leikhavai yaruili kasāda. Ithum khokkha sāda tangkhamang atam hi makānkhuira, kala chingri kahai atamwui vang ot sāngarumra kaji CM Biren na hāngsanga. Manipur sorkarna internet kakham zimiksho kathum thangwui vang kasei sangluihaira. Security wui vang khangashar phaikar kakhui sāda Imphal West, Imphal East, Bishnupur, Thoubal, Kakching, Kangpokpi kala Churachandpur li internet khamrāda khaleina. Kala internet service kakham chi zimiksho kathum thang kasei vāda rākhara tarik 23 ngazin pung 5 minute 15 eina thangda hānga. Phaikar hi leida khalei law and order situation yanglaga kakhuina. Suspension chi mobile internet, mobile data service, VSATs kala VPN services hibing hi zanga. Kala authorized connection khalei government offices li chihomira. Chizi khamili makashurabingli legal action khuira da hāngmathin haira. Siwui Parliament kazip marāranglakha ajawui tarik 24 thang sorkarna all party kazip pamkida lei. Union Minister of Parliamentary Affairs Kiren Rijiju na thānda Parliament Houses khaniniwui political parties floor leaders bing kazip pamra. All party meeting chi tarik 24 ngathor pung 11li langchin sāhaira. Kazip chili Defence Minister Rajnath Singh na preside sāra. Parliament winter session hi kachāng hiwui tarik 25 thang haophoklaga khayon tarik 20li vākupsangda lei. Tarik 26 thang Constitution Day sāhaora, Lok Sabha kala Rajya Sabha kazip maleimara. Yaiskul MLA Thokchom Satyabrata Singh li yaruina katom khavai BJP Manipur Pradesh spokesperson L Prashanta Sharma na kazat haira. MLA na resign sāki kachi atam maningmana. Kha Manipur ngakai khavai kasāli khokkha sāda ngasun khavai atamna kachi Sharma na hānga. Sharma na kahāng, Manipur Legislative Assembly wui Speaker la sāda khaleiya Satyabrata na atam maungshungranglakha resign kasā china legal process zatda khalei matailak eina Kuki legislator wui tungli disqualification proceeding zatda khaleili sāzahaora. Saklāk kahai atam hitharan Speaker Satyabrata la maningakha legislator kathei resign kasā china yaruiwui akhon ngazanmihaora da Sharma na hānga. Resign kasā atam naoda rālapai, kha leida khalei circumstances hina minganinbing nganingshing athumwui ot ngarut kakhui darkar sāya da BJP Manipur Pradesh spokesperson L Prashanta Sharma na hāngsanga. Tamenglong shong kachiko Amur Falcon Festival aja mayonra. Hongngung hongvā kasā khalangyur Amur Falcon wui phanit chi Tamenglong Forest Division na District Administration kala Rainforest Club, Tamenglong eina Wildlife Trust of India li ngashikta makhok khamina. Phanit chi Apollo Ground Tamenglong li rungmira. Makhokmewui angarāna ngayei athishurda phanit chili Water Resource and Relief and Disaster Management Minister Awangbow Newmai na masowo sāda vāzangra. Tamenglong MLA Changhuilum Panmei na khayawo sāra. Phanit chi matailak eina Amur Falcon khavāngkhui khavaiwui vang kasāna. Latluida ajawui khamataiya paobing. Inner Line Permit System li challenge kasā plea li ngahānkā khavai Supreme Court na Manipur sorkarli hapta chishat mihaira. Naoshinao kala shanao tharukli sāthatmi kahaiwui vang mashun bichar sāmilākra da Chief Minister N Biren Singh na tui mihaira. Terrorist bing chili phādalei, accountable masāranglakha eina tangda mangasāmara jihaira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.